Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai kena keu zi 24, tingkum 2024, kam mai tingchua deirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hemai lut ge hezie kena ne tingrui ndua hangbe gene hemei mei ze National Highway 37 peu Imphal Silchar gene Jiribam District Headquarter Manipur tatpeu gari mpuiki tewnam ndi ze Nungdal area Noney District NH 37 peu ge gari ramme tat ndo chilak ti ze gari kedibe laden trucks hai riagum ze nzenai rimai tingchua ge sau di de lei ze kacheu de lei. Zaine Nungdalal area Noney District NH 37 peu ge hemei mei ze gari mpuiki hemei ne tewnam di ze gari ramme tat nrui chilak tibe ziegene Noney District Administrationme ne wang ze tewkanchi de lei ze acheu de lei. Zaine Noney District Headquarter ge tingruibe ze hezie kena ne rui ndo hang di de lei ze acheu. Zaine Meteorological Departmentme ne sa ze tingruibe ze wang da rabe ntak mai ria rui ndo gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine anui Ziemeram dei yibe zaine pemi hungbe ramme teleu ntia wang rabe lam gene samkie dilangbe tew ze Zeme Council North East Indiame bau ne tettibe kena keu zi 22 ba mai ge executive meeting hero Hotel Regency Dimapur Nagaland gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine anui Ziemeram dei ge tâtew chu rabe benai tâtew ndo tat rabe lam ge du Zeme Council North East Indiame bau ne nzenai kena keu zi 23 rimai ge Nagaland gu Deputy Chief Minister pau T.R. Zeliang ze du ngau hedau ze nguampau mi ze mpau wang de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge wang dai rabe 14 Nagaland Legislative Assembly, NLA gu hero fourth session kena keu zi 26 gene kezingkeu hezie 1 ge bam rabe lam gene Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ge legislator bamme leine wang hero ze ngau kahedaube hero State Banquet Hall Kohima ge nchonai kena keu zi 25 ntak mai hegî nchat 2 hige bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Minister for Power and Parliamentary Affairs K.G. Kenye ne NDPP ge members tewme leine je hero ge changlakbe tew mak ze wangkam ra hang kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine K.G. Kenye ne sa ze Kohima State Banquet Hall ge hero bam rabe ze 14 NLA ge legislatorsme leine hangge lei ze acheu de lei. Chipau ziegene 14 NLA ge members tewme leine je hero ge wang gai kam ra hang pa ne kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine anui Zeliangrongme state zaine city kecham cham ge bamme mâ nting ra hangge Ministry of Internal Affairs lam gene police station leine gene Indiaram ge kelungme leine je nting ra hangge petâu kanangbe sam peichi gaibe ze salia gai ra de lei. Chuna ting ge henapoine ramme leisi kum ge address raw gai lu ze pung lu ze penui kibam tat kai dibe bam chi ta di lei ze gari mpuiki street zaine citybe bam kecham cham ge ngaudau gu lei ze acheu de lei. Zai nang chigum kau ramme je ngaudau dezaine chi leisi kum ge raw gaibe penui kibam address ge penui je ngua tat sua lau ze acheu de lei. Ndaitewbei ne lau dizai na ziemmename ramme nang chu deichat ra, nang lung kenet hega ra zaine nang chu kedui ra hangge chipau address ge ze kuâ lamui lei ze acheu de lei. Chigum kau ramme je ngaudau lei dizai na police station nabe bam mak zaine du emergency patrol tewbe bam ramme ge peichang gai lau ze acheu de lei. Zai aize kakeliangbe sam mak ze peling lei ze acheu de lei. Chuna ting ge aigum kau henapoine ramme street gari mpuiki citybe bam kecham cham ge misongga ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aigum kau ramme je ngaudau dezaine penui gu address raw gaibe ge ngua chang mak ze kagene police station nabe bam ge mei, zaine emergency patrol tew ramme dage mei ze kelo ze peichang gai ra lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau lam ge anui Zeliangrongme state zaine city countrybe bam kecham cham ge bam ramme mâ nting ra zaine mikang misi mikiname ramme ze du peize chi chang gai ra hangge aipaube sam ze langrua gai lau ze kacheube ze haimena ze chiba gai de lei. Zaine North East State Meghalaya sizu West Garo Hills District Saint John Parish ge sister tâtewbe kaube zi Rosemary je tettibe kena keu zi 17 mai ge Assam Goalpara gene tew keleu bei lei ze acheu de lei. Zai pa ze Dudhnoi gene Goalpara tat kau lei. Zai pechu ze bus lung ge bam ramme zaine conductor ne perasie gene teikeliang ze pechu tew kakeleu lei ze kacheu de lei. Zai tebeitewbe hige tew keleu beibe pui Rosemary je mi hangsame ne chipau bus lung ge bamme ne nga bei ze ngkeu lu ze mâ kedabe bus tui lu ze Goalpara Goalpara tat ’ndu kakedai lei ze kacheu de lei. Kagene Goalpara tat chang rabe riâ kecharangkâng â pei ni kau de lei ze kacheu lei. Zai sister tâtewbe kau Rosemary je Assam Goalpara ge tewkakleube lam gene Meghalaya Opposition Congress menai Trinamool Congress, TMCme ne du penui ra ta de lei. Zaine Meghalaya gu Chief Minister Conrad Sangma ne du State Assembly ge rangba gai de lei. Aipau cases lam ge government ’ntingsang ze peize action lu sing ra hang Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze du rangchang gai ne lei ze acheu de lei. Zai aipau lam gene Meghalaya gu Opposition Leader Ronnie V Lyngdoh ne du Meghalaya gu Chief Minister Conrad Sangma je sam memorandum raulube peichang gai de lei ze acheu de lei Speaker dagene. Zaine North East State Manipur Singjamei Chingamakha Liwa Lambi Ningthoujam Leikai under the Singjamei Police Station, Imphal West District ge ’nzenai rimai ge hemi taupat ze kelak ki rube gene kecharangkâng ziemmename teilungbe properties lak lak mi ru ’nsia ni zaine gas cylinder puakpatbe gene mina hangna hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine chige kakleube patbe ze ’nzenai tingchua ’nchat 11 tingchi kakemaibe hi ge lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe lam ge pelam chî mak ze investigation lu lamui lei ze kacheu de lei. Zaine tingtie ge Maharashtra State gu Chief Minister pung ze bambepeu, former Maharashtra Chief Minister and Shiv Sena stalwart Manohar Joshi ’nzenai kena keu zie 23 rimai ge Mumbai Hospital reheuki gene pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Petingkum kum 86 gene zai pa ’nra ze pe dage pelungkang gibe heart attack deitau ze pechu ze Hinduja Hospital reheuki ge tettibe kena keu zie 21 mai ge admit tew gai ze ’nzenai kena keu zie 23 rimai gene pakringbe petingkum kum 86 gene sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine ’nggadibepeu Manohar Joshi ne paringbe ting ge Maharashtra State gu Chief Minister pung gaibe tingkum 1995 gene tingkum 1999 riâ Shiv Sena BJP lam gene pung gai lei ze acheu de lei. Zaine Lok Sabha ge samsabepeu Speaker ta bam ze tingkum 2002 gene tingkum 2004 riâ pung gai lei ze acheu. Zaine senior Shiv Sena leader chang dibe ze geteiliabe ta bam gene tingkum 1967 kum ge politics ge gut kai lei ze kacheu de lei. Zai haimena ze chilia gai kakdaibe sam, kedeirei ’nsa hegî gu, a gu channel kahachibepeu Zeme Time ge ngau gu lei, chipau ziegene haimena a gu channel kahachibepeu Zeme Time ze du subscribe tew kam ne lau kacheube ze chilia gai de lei. Zai ’ndaigum ze nangnui a gu channel kahachibepeu Zeme Time channel ze peu ra mei, zai ’ndaigum subscribe tew ra mei petak ze aige kecheîne keteilia gu lei. Nangnui ai YouTube ge gut dezaine, aige peu rabe bam, peu rabe ge aige Zeme Time raw gai ra de lei, ZEMETIME raw gai dezaine. Pe peireige railangbe ngau gu lei, aige railangbe ge nang aige subscribe ge ngemai ra de lei, ngemai lube chang dezaine aige bell, notification ge all ge kai ra da, zaine nang video pi ra hangge, deirei ’nsangking ra hangge, a gu channel ge gu lu ze aige video ge ngemai dezaine pe peireilang ge bambe ze latest peu de lei kacheube chi ra de lei, aige ngemai dezaine aige video ze start te gu nang ne subscribe tew ni zaina, aigum ze teilia gu lei, kagene nang subscribe tew ma lei dizaina, nang subscribe tew makbe, tew ma rei lei dizaina, aigum ze ti ze teilia gu lei, chipau ziegene, nang aige subscribe tew ra hangge subscribe ngemai ra da, chipau chang dezaine aige bell me tewlia ze bamme ge ngemai ra da, aige notification kangge all ge ngemai dezaine nang ai i Zeme Time ge news kedeirei ’nsa kai kaibe luage nang dage wangchang gu lei kacheube ze chilia gai de lei. Aigene nemai kena keu zie 24 tingkum 2024 kam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.